Wakching की नongma panba numit chengfurel kai lairembi eraat thouni thouram pangthokhre nongpok chingu thong maitai laikol thalo sipi lok siloi lemai chingda ima leisem inat loisangna sindana pangthokba chengfurel kai lairembi eraat thouni thouram aduda panthongna hai Wakching tha asi hi yai pumna makarak pathani mioiba kauba ikoina hi yai lokpa haisi lai haktak tagi wari rol dagi hairak chengfu asi nomagi maitai furupna na thairakle maitai na hatpa horakle maitai khunthok londa yamna maru ona sijinari ba leibak ki chengfu asi yumthong khudengi leiraga su upumathakta upsilaga thambagaluna pirthai silver steel na leibak ki chengfu pu hatli maitai gi leibak na saba chengfu asi thoidok Thadokpa yadabana hiram khudingmakta sizinari haike panthokna makha tarduna hayumthong khudingda leiriba leibak na saba chengfu asi hingat hansi leitraba singnasu chengfu asi khinsi chengfu da cheng haplaga chasi haukleba mirol kayagi thamnamsi haike